Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohang cóoror Rohingya báiyain bála aramot asó bóli acá gorómor. Yián dukkán de asé 48 sekendor video feñçai faiyum. Ói maincé TikTok banai bóle ibá dhang gorí. Video ibá de asé original video. Toi iín de asé ICJ lla sobut banai diya military hókumote. Sobut banai de military hókumote drama loiyóre. Indiyar film bana hom banai de. Toi hakikotor mazé beggín misá. Are zibá dekór, Bormar de asé Kukuji, beggúne sinó de hotá. Ki nam hoó de, college student ókkolor de asé zimmadar. Kukuji hoilé beggúne siné Borma koume. Endilla uggwá mochúr fua, mastor. Toi ítarare de asé Bormar hókumote kessú tuwor ókkol, endilla nami dami manúic ókkol, endilla nami dami TikTok ola ókkol, endilla nami dami koume Bormar decítte siné de endilla manúic ókkolore military hókumote thiañ foicá di cúndor gorí ore rastat lamai diyé. Bormar decót Rohingya nái, Bangali asé de. Ín hoibólla. Baade aró bura ara zeto dilla hotá asé ICJ kuthor babote. Bormare support gorí hoi dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyóre de asé, rastat niyeliyóre de asé. Añárar hotát ki hoó de, horotal goré hoó de né, horotal gorí, mani gorí bolla lamai diyé military hókumote. Toi yar age horotal gorí bolla lamai dibar age military hókumotottú de asé official elan goijjé de ki, honó de asé ICJ r babote honókkan uldha sidha hotá no hoibá. Bormar decíttare de asé elan goillé de military hókumote. Honó de asé hate speech no dibá. Rohingya nái, Bangali asé, iín no hoibá, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyóre de asé military hókumote elan goijjé. Zodi goró de óile tuáñrattú action loiyum hoiyó. Te ebar ICJ kuthore sobut dahá gorér. Bormar decítta ókkole to mani military hókumote ziín supporter ókkol asé, thiañ foicá loi rastat lamai diyóre de asé, zedún uldha sidha ham gorá foré beggín gorér. Tuwor óite dóri ore, cuwor óite dóri beggúne. Te ebar ICJ r ére de asé video iín foóñsor goi. Hate speech mana, propaganda gorón mana. Te iín video ore foóñsor goi hísafe, te Bormar hókumotottú sobut dahá forér. Iín ódde Bormar hókumotor falla fuaina, Kukuji tará. Rohingya nái, Bangali asé de hoó de, ítara mani Bormar hókumotor falla fuain. Te íte eçé video mazé interview de der, hoór hoó de military hókumotor asé anacok zibá niki asé, anacin, Min Aung Hlaing zibá niki asé, íte hoó de hoiyé Rohingya nái, Bangali asé de. Hoó de etolla añára hoiyé de eriyan hoór. Te iín hoó de ki goijjé de, drama banaiyé de. ICJ kuthore daháibolla, mani añára Bormar mazé de asé propaganda hotá goré de, giya mani hotá ókkol, hate speech ókkol, endilla dhoilla bodhoilla de asé propaganda goré de, iínore de asé añára bon goijjí, mana gorí, zodi goijjé de óile añára action loi de saáiya. En hoiyóre daháibolla bóli iín video banai diya Bormar hókumote. Untú golaibo, ziyolot untú niyala félaibo, golaibo cíte dahá foré dua niyalaibo cíte hono ar no, ICJ ke camera diye né. Endilla ari. Toi yián to asé ziyán video sibi loijjé dama. Toi ibá de asé hotá hoó de ibá añárar Rohingya bái ódde. Añí Borma kombol thaijjilam. Ere bout dhoilla koum aiccé. Añárar Rohingya bái bái boyan de ere poster de ere eriya. Kintu bácon diye de, boyan diye de ibá beci cúndor gorí. Añárar Rohingya bái, murubbi sáb. Endilla aró Rohingyar beca beci zuan ókkol, macállah, ettefak ettehad óiyore de asé. Ki nam hoó de? Fura Bormar decíttare buzar de eriya. Min Aung Hlaing ore hoó de, cúkuriya hás gorí, iín añárar Rohingyar. Iname keram, Cékhul Rejai, Sura Nesar, 74 nombor ayat ibá hoó de. Ar hodún tuli di thal gorí, ibá guli jai de Cékhul. Hotá no buzó. Kiyólla ibá fet furani beci ói giyé. Musolmanor nuksan edde hóti beci ói zaiboi. Etolla no lora foribó hoór. Allah hoó de beggún óile mori za, noóile basi ai. Allah hoó de óile mori za, noóile basi ai. Homan ilahi, hokke zaiba hó. Muke fore batac hái bidecot tákiyore, mozar mozar hána hái, cán cókotor zindigi gorí, mozlumor duk dorod kibábe buziba tuáñra? Tóile ehón tuáñrattú eçe ayat lage de honnún, mozar mozar hón, gom gom hábon, cúndor zagat tákon, cúndor babe hón. Kissú fam fotti mari honikettu fucú gorí dóron, otóba sasuri gorí ekkán feçe feçe zindigi gorón. Amonor zindigi. Amonor cántir zindigi tuáñr. Kintu Rohingya millotolla ze jihad ziyán foroz óiye, yían foroz ói foroz ain ói giyé goi biya agunolla. Ki Arkanor jomhur ulama ólor faisala, somosto ulama ólor faisala yián. Hotá no buzó, etolla Cékor ayat ibá loi zai de. Cékottú furani bari giyói de, Céke buzóinno beci hísafe, añí ki Cékore dhekká fari ni, añár bondú manúic, añár mobile salam Allah somporko azi yián no. Bout derir somporko, ibá hono somot añáre zuban háraf buijjé de nai. Borong saá dui ókkol hoilé fúni táke, kiyá manúic to fi nafsi kissú elóm asé to, ene. Etolla tuñí to ekbare fahamot somozot tuáñttu to muthú nai. Buzíba bái ekkeram. Te añí beci ascúrjo goijjí ze añár bái Cék Abu Marwan Salama tuáñr hemayotot hotá hoibo, yián beci ascúrjo goijjí, kiyónki añí ibáre mutamuti bála zani. Mutamuti maher, hono ekkán buzíbar madda raké. Etolla Abu Marwan Salama nai zeddúr mutamuti zani. Añára to manúicoré somman gorí, ar añára to beci endilla no deki, ciddot no, ciddot posón no añára. Hotá no buzó? Etolla moidane zong ziyán soler Arkanor zominot. Hók edde batelor zuddo, kafer edde musolman loi. To yar age yó Cék Abu Marwan Salama ibá Gazzar moidde ze jong zuddor inor mukhalefot ekkán kilip honnán di lamail holla. Yar age Afganor loi lamail. Allar fozole zukor mukot sai foijje faniya zukor gan moidde lobon foijje fani giyói. Hotá no buzó? Ere arek ayat uttú tuli diye ki? 20 zone mukabala goribo de, ek ducot loi. Hotá no buzó? 20 zon, 20 zon. Ar inte ayat tuli diye ki? Tuáñra cahe joma ói goró, cahe enferadi goró, hátiyar átot lo. Maro. Hotá buijjó né? Etolla jinis ín kéyal gorí baade, Sura Nesar 71 nombor ayat. Inti za asé, cúru céc uore nise ayat ín biyagin cék gorí foittó. Jihador ayat zura zun biyagin tuáñra luwai rakó. Maincór montú kuwa foillé tuáñrattú bair ówa foribó. Yá dec ziyánot asé, eçe erhabi hoi dóri nibói. Tuñí dhore hoói no faillé, endo maincóre icára gorí diba na, bóle añára mojbur, furai giyói. Hotá no buzó? Yián hoi dile to ói zargói. Na bóle añára mojbur, mazur, haron erhabi hoi eçe nibói. Eçe tar kanun hora diyar. Tóile ontoto millotor mottú ekkán jinis tai fec gora za, ze añára mazur, yá komzur, yá añára andar górot loi zaibói, erhabi hoi, en to hoit fare to. Kintu sorasori ayate korimar mukhalefot goron, yián sorasor golot. Tobe añí añár bái Abu Marwan Salamar cúkuriya gorí rakótolla. Bilahér ek bau buz no, buzóinna manúic. Etolla tuñí ekram asó diya. Ar bicéc gorí bái ekramore ehteramor sóhit hotá hoilé uddú bibinno báiyain rakzak gorédde, beci guccá ói zargói. Hotá no buzó? Eilla kor, tuáñr kirdar haronot diya. Zen niki uottú ekkán 1 minit 12 sekend kilip asé, yián ekká fúniso. Etolla e jinis ín kéyal goríba to. Cúdu tuáñrare ekká ehteram gorí hotá hoidde yián uddú dei no faredde zati, wajá ki? Tóile tuáñra Allar koman ziyán zibábe asé, ibábe pec no gorónor duara. Allah pak bála rakók. Etolla tuáñra átiyar lo átot en hoódde Allah. Cahe joma ói ettehad ói gor, cahe enferadi gor. 20 zonoré laimte hoiyé jihadot. Mustokil mezazor 20 zon óile enaf hoiyé de Allah. Ayat ín eçé diya giyé. E 20 zon óile 100, 200 or uore galeb óibo. Ar 100 óile 1000 or uore galeb óibo. Hotá endilla. Allah, ki Allar modot fúañra táibo de tolla. Allar modot fúañra asé ei musolmanor fúañre. Bái ekram, ekamot kene foillí, millotor montú kenen gorí zaça zuta marer tore sari bikkattu. Afsus lager yián. Manúic zettó ahéri toba gorí firi aiyé, manúicor kilo kale de kiran zani zaça zuta inottún dure táa fore. Mumin musolman nizor izzotore nize hefazot gore. Zak, añí bái Abu Marwan Salam Allah cúkuriya gorí rekótolla. Kissú jinis tuli dile, hoile, buzáile buzé. Allah subhanahu wa taala tamam hozorot ólor bála rakók. Hotá suk kari hoi félai de giyé de gúmaiyér. Suk buri buri aiyér. Assalamu alaikum wa rahmatullah.